seorang oknum Anu cenah Ustadz di Kabupaten Canjur dicek polisi satu tas ngaapan Panipuan kalawan modus ngalipat ganda ked duit Samlah pelaku ngabibita korbana yen duitnya bisa jadi ti lipat tepi miliaran rupiah pelaku panipu kalawan modus ngalipat ganda kend duit dicek rengrengan satre Kepolre Canjur di Mimahna di Kecamatan Ciranjang Kabupaten Canjur. Kapara korbana pelaku ngajanjiken bisa ngalipat ganda kend duit sab beberapa artikel, Samalah pelaku mendarlakon dirina anu hasil ngalipat ganda kend duit 20 tahunkalaung. Peku ge ngabibita korbana anu majar Dina bisa ngalipat ganda kend duuit tepi kamiliaran. Peku nn ujang roh mante nga ngaku yen dirina tekungsi ngucah ngaceh atau ngabeja-beja, yen dirina bisa ngalipat ganda kend duit. panek itu lantaran di Nasa Pappoe ngawurukan ngaji di Musola. Kaatskrim Polre Cianjur AK Antonte miiti kaguar nalika korban Anuker katalik kuungku Hutang Nammpabe Jati Baturna yen pelaku bisa ngalipat ganda kend duit. korban pamusuhanana nepungan pelaku. Dinamprona korban dipenta melimadat atau sesajen ke ritualtua ngalipat ganda kendit. Ya, antik itu korban gemas duit secara hambalan ke pelaku tepi kali 57 juta rupiah. Korban sebelumnya uh, dikenalkan oleh warga sekitar juga. Jadi pada saat itu memang korban ini lagi terlilit utang sehingga dia ingin mencari jalan instan. Bagaimana uh, ketika kita mau minjem dan seterusnya akhirnya diarahkanlah kepada pelaku seperti itu. dari hasil pendalaman ada berapa korban lagi? Saat ini uh, yang baru melapor ke Polres Cianjur hanya satu korban. Pelaku gasasia ngayakinkan korban aku cara ngarayu, tapi korban percaya ke pelaku. Tapi kah omber waktu anu dijanjikan, eta duit eta canway ngajang korban pemusungan nang pelaku ke pihak polisi. Jalukar laku lampana pelaku dijerat Pasal tilu 78 KUHP dan atau tilu 72 KUHP. Pelaku diancam hukuman maksimal opat tahun bui. Heri Setiawan, Bandung TV.